Iyo ka pulang kampuang, sanak. Kok iyo itu bana nan kami nantian. Alah taragak bana kami bakumpua-kumpua jo sanak. Bacarito kian kamari, babagi pangalaman. Namun sanak, kami di kampuang sadang rusuah. Pagi tadi kami dapek kaba buruak. Alah ado nan maningga dek virus corona. Dek kami taraso barek malawan musuah nan indak nampak ko, sanak. Sanyampang tajadi di nagari awak. Saroman nan di Italia, Spanyol jo Iran tu, tantu anyuik sarantau kito, sanak. Kito bukan hanyo rusuah dek banyak parantau dari daerah pandemi nan pulang kampuang. Sanak batua kan alun pasti mereka kanai virus corona tu lai. Nan juo kito camehan, sanak pulang dalam kaadaan sehat. Tapi barami-rami di parjalanan jo di kampuang, mungkin sajo akhirnyo kanai juo. Sabana taibo ati kami. Kalau saroman itu kajadiannyo, kok buliah mamintak ndak usah sanak pulang dalam kaadaan saroman iko. Namun kok kareh juo hati sanak nak pulang, ndak tatagah dek kami doh. Iko kan juo kampuang sanak, bukan cuma kampuang kami. Namun supayo salamaik samo, sasampai di kampuang tolonglah kuruang diri sanak 2 minggu sabalun pai ka lapau. Dalam 2 minggu akan jaleh sanak kanai virus atau indak. Kami berharap sanak sehat-sehat sajo, karano kasehatan sanak manantuan kasehatan dunsanak-dunsanak kito nan lain. Jan lupo sanak. Mari kito samo-samo badoa kapado Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kito sadonyo dilindungi. Saniang baka nagari nan den cinto. Assalamualaikum, mangko salam kami kabake ikhwan kasadonyo. Basuo kito baliak dalam lugah sastra Minangkabau, dalam pasan Mak Basa nan bajudul Caliak Corona. Lah sibuk urang kasehatan, dokter sarato jo mantari mancarikan solusi untuak panyakik baru nan banamo virus corona. Masarakaik dibuek cameh dari nan gadang sampai nan ketek, dari pajabat sampai urang darai. Baa ka indak? Bamulo panyakik bakambang dari sabuah daerah sampai mandunia, gadang ketek tuo mudo kanai dampaknyo. Angku-angku dunsanak sidang pandanga sarato ikhwan kasadonyo, ndak ado tampek ka babaliak lai salain pado manambah ketaatan kapado Allah, yaitu kambali kapado Al-Quran dan Sunnah, sarato pemahaman para sahabat. Sabab urang-urang nan salalu mangamalkan sunnah akan mandapek berkah dari Allah dan dijauahkan dari bahayo. Sabab di dalam zikir pagi jo patang lah ado ka paga diri. Jauah jalan lah baturuik, rami galanggang lah batampuah, banyak tasuo jo didanga. Bamacam tarmasuak nan banamo corona. Alah samo kito liek canggih zaman, canggih panyakik, namo nan sangaik rancak-rancak, tamasuak virus corona nangko. Kok dicaliak ka ciri-ciri, takah kato nan lamo, kalau virus iko flu barek badan badamam, batuak nan indak hanti-hanti, sasak manyampik di ruang dado. Kama ka batenggang sibadan diri, iko tanyo urang nan tajangkik. Kito kaji pancegahan. Maminteh sabalun anyuik, basiang sabalun gadang, pusek jalo jalehkan dulu. Stop dahulu wisatawan dari daerah asa panyakik. Kana jo jago pintu kandang, bia jan abih ayam dimusang, baitu istilah urang lamo. Babaliak ka kaji surau, alun jaleh ari ka pagi, jari jo tangan basuah dahulu, muko barasiah di aia uduak. Baitu ajaran Islam, bia jauah dari panyakik. Kan alah samo kito mandanga jo badoa, ma'ana sangaik kito pinto, buah kasiah nan jo sayang dari Allah. Sagalonyo kana di sanak, nan dibaco di antaro duo sujuik. Situ latak jalan kumbali, ubek nan indak diragukan. Tadahkan tangan maminta jo aia mato, jauahkan dari virus nangko. Sakian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya, khususnya kepada para perantau, dunsanak, saudara-saudara yang berada di mana pun yang saat ini sedang merantau, kami mengucapkan salam dan doa semoga Bapak Ibu dunsanak semuanya sehat. Kami tentu juga memberikan apresiasi, beriring doa tadi kepada saudara kita di luar Sumatera Barat, karena kami yakin bagaimana orang-orang rantau dari Sumatera Barat begitu peduli dengan kampung halaman. Pulang kampung basamo setiap tahun, dukungan material, moral kepada kemanakan di kampung tak terkira jumlahnya, tak terkira banyaknya. Bahkan ini satu kekuatan sosial, kekuatan budaya yang ada di Minangkabau, khususnya bagi perantau yang tak melupakan kampung halaman dan selalu intens membantu dan peduli untuk kampung halaman sendiri. Nah, ini yang mungkin kami ingin sampaikan. Yang suatu hal yang mungkin tak diinginkan, tapi ini suatu fakta, yaitu adanya wabah virus COVID-19, yang tentunya kita harus juga melihat, mempertimbangkan bagaimana kesehatan kita semuanya. Kesehatan saudara-saudara kita di kampung halaman, kesehatan saudara-saudara kita di rantau. Untuk itu maka saya dengan berat hati berkali-kali menghimbau kepada masyarakat Minang perantauan untuk tidak pulang kampung pada saat ini. Kenapa demikian? Mungkin juga sudah terlalu sering pejabat-pejabat, gubernur-gubernur lainnya, menteri-menteri, bahkan Bapak Presiden